Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok önemli, şöyle şifa gibi birçok faydalı zencefil, limon, bal ve tarçınlı çay tarifi hazırlayacağız. Bugün sizlerle kışta çok önemli bir şarap hazırlayacağız. Küçükleri için ya da büyükleri için çok uygundur. Boğaz ağrısı ya da sürekli öksüren kişileri için çok uygun. Gerekli olan malzemeler: bir miktarı bal, taze zencefil, limon, tarçın, zencefilin miktarı yarısını kullanacağım. İlk önce zencefilimizi soyuyoruz. Kaşık yardımıyla soyuyorum ben. Gördüğünüz gibi şimdi küçük küçük bir şekilde doğruyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi limonumuzu da doğrayalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Limonun da birkaç dilim de doğrayacağım. Şimdi arkadaşlar bir cam kavanoz alıyorum. Gayet iyi bir şekilde yıkadım. Ondan sonra iyice kurutun. Şimdi kenarlarda dilimleri koyuyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar limonum ve zencefilim birbiriyle karıştırdım. Sonra onları tam ortaya koyacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi tarçınımız koyalım. Bir miktarı bal da koydum. Tüm karışımımız üstünde olması gerekir. Evet arkadaşlar, şimdi üstünde kapatıyoruz ve buzdolabında bırakacağız. Buzdolabında 2 gün kadar bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aylar boyunca unu buzdolabında bırakabilirsiniz. Hiçbir şey olmayacak.
2 gün geçtikten sonra şimdi biz bu çayı kullanabiliriz. Arkadaşlar kullanmadan önce şöyle çalkalayın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir sıvı oldu. Bu sıvı arkadaşlar bir ilaç gibi kullanabiliriz. Çocuklar için şu kaşığı büyüklüğüyle gecede ve sabahta sadece veririz. Daha büyük olan çocuklarımız için yani 10 yaştan üzeri şöyle bir tatlı kaşığı büyüklüğü onları veriyoruz. Aynı şekilde sabahta bir kez, gecede bir kez veriyoruz. Ve büyükler için ise bir yemek kaşığı kadar veriyoruz. Yine de bir tanesi sabahta olacak, öbürü gecede olacak. Sizler de isterseniz sıcak bir çay gibi içebilirsiniz. Bardağım içerisinde bir miktarı limon ve bir miktarı zencefil koydum. Ve sıvısından da bir miktarı alıyoruz. Üstünde bir miktarı kaynamış suyumuzdan da koyalım. Biraz karıştırıyoruz. İsterseniz üstünde bir miktarı daha bal da koyabilirsiniz. Size bağlı. Eğer daha tatlı olması istiyorsanız daha fazla bir miktarı bal koyacaksınız. Üstünde kapatıyoruz ve yine de buzdolabında götüreceğiz. Evet arkadaşlar, sıcak çayımız son şekli budur. Bugün tarifim için bu kadardır. İnşallah beğenmişsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.